Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir sind nach einer 10-stündigen Fahrt hier in Frankreich angekommen. Alles mit dem Camper zurückgelegt. Und jetzt sind wir das erste Mal am Meer. Tim ist auch am Start. Gianni hinter der Kamera. Jetzt geht's los. Und jetzt gehen wir surfen! Alles gut! Was wir fast vergessen haben, der Viper. Der unglaubliche Beschützer von dem. Schau in die Kamera, schau in die Kamera. Schau in die Cam. Da kann sein. Hä? Das ist ein Militärhund, der gehört dem Tim. Der ist perfekt dressiert, der folgt auf Schritt und Tritt. Das hure scheiß Fässchen, Alter. Genau, also das Ziel ist, dass das Fässchen mal heute gesoffen wird. Wir nehmen euch mit. Und zweitens gibt es in den nächsten Tagen eine Bier-Challenge. Das heisst, es wird gezählt, wer von uns drei hier am meisten alkoholische Getränke sauft. Ja, gibt's noch einmal ein Bier? Besser. Hä? Wär's echt nicht. Wie man sieht, sind wir geübte Bieröffner. Es ist offen, es ist offen! Ui. Alter, oh. Bier Nummer 1. Wir sind von fucking Leffe gesponsert und machen jetzt ein fucking Commercial für Leffe. Shot 1. Bier vom Sang aufnehmen. Jetzt kommt Schritt 2. Wir nehmen das Leffe, flippen es einisch und das Ziel ist, dass wir wieder hier fassen. Also 3, 2, 1. Und drehen aber dann die Aufnahme, dass es eigentlich wie am Schluss hier landet. Also Schritt 3, meine Damen und Herren. Das Bier ist hier im Hang und jetzt wird es natürlich getrunken. Epischer Sip. Go. Dann nachher mit runter. Ja, voll. Dann musst du mit runter, dann kommt der Tilt Down. Der ist sehr so am drin am liegen. Schritt Nummer 5. Flasche, Leffe ist im Wasser und sieht dann richtig tasty aus. Das ist jetzt, das ist jetzt. Sinkt es vielleicht nicht so geil. Jetzt habe ich richtig nasse Füße. I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. Schmeckt's? Schmeckt. Schmeckt. Alter. Eine hure Schaumparty haben wir da, wirklich. Also das ist... Prost! Nummer 2. Nummer 3. Nummer 3. Tim, was machst du jetzt eigentlich? Der Baum fliegen. Willst du noch näher kommen? Das ist krank, Bro! Der Psych fliegt einfach den Baum durch, ey. Hier ist das. Vierter. Was ist passiert? Es hat dort oben angehalten, jetzt war es wieder weiter. Das wird spannend. Das wird spannend. Wir nehmen euch mit, wir nehmen euch mit, wir nehmen euch mit. Die Community muss auch dabei sein. Heftiger Shit. Bonjour! Bonjour. Projekt Panzertape fängt jetzt an. Ganz einfache Erklärung. Ihr nehmt ein Panzertape, ihr nehmt ein Schweizer Messer. Ihr noch etwas rausschneiden. Schönen Berg gemacht, hure Siech. Die krasse Linie. Und dann tut das nicht eingrämen. Und am Schluss sollte es ein fettes Tattoo geben. Und Tim, wie ist es bis jetzt so? Das ist geil. Mit uns zwei. Mühsam, richtig anstrengend, richtig... Aber wir haben ja auch kein Problem mit dem. Wirklich hure nervig, aber die Location ist geil. Ja, wir sind jetzt gerade in der Stadt angekommen. Heftiger Sonnenuntergang hier. Alles läuft. Und jetzt sind wir mal gespannt, dass hier in der City noch so läuft. Der Hunger ist hyped und wir sind genauso hyped. Das müsst ihr auch wissen, das ist nicht immer nur schön, oder in den Videos. Es ist eben auch, wir sind real. Es ist eben auch lang Fahrt, dass es eben anstrengend ist, dass man eben am nächsten Tag müde ist und Alkohol muss zu konsumieren, dass man überhaupt mal noch in die Stadt geht. Also ich habe gesagt, wir gehen jetzt in eine Bar. Mischa. Drink Nummer 5 übrigens. Mhm. Bei dir? Fahrer. Was bin ich? 4. Und jetzt bin ich auf Fahrer gewechselt. Ja. Sag doch noch so geil. Wir nehmen euch mit. Kommt nur herzlich willkommen. Wir nehmen euch mit. Sag auch noch, wir nehmen noch mit. Wir nehmen euch mit. Ja, keine Ahnung. Nein, so nicht mal. Nummer 6 ist das, glaube ich. Oh. Drink Nummer 6 vor Bar. Drink Nummer 7 so halb vor Bar. Aber fällt natürlich nicht auf. Cheers. Detroit. Nuh-uh, no, he didn't. They didn't do it again. What? You shit only takes two times. Was ist deine grösste Angst auf dieser Reise? Dass irgendein Fleck auf der Poster geht. Zeig mir. Drink! Nummer 9. Yeah, what up, Detroit? Nuh-uh, no, he didn't. They didn't do it again. What? What? You shit on these niggas two times, Dr. Dre? Oh. Yeah, what up, Detroit? Nuh-uh, no, he didn't. Nächste Woche besser als gestern. Upgrade. Toast to the boogie, baby. Heute Morgen habe ich im Grüppel geschissen. Ich habe Muskelkater von dem. Ja. Just let me lay back and kick some old simplistic pimp shit.